Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng adơi ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing, kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng hăng tơlơi dleh dlan, tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang, wơ̆t mơnuih riêng gah kơ kăt mơ̆n. Yua anŭn thŭn phang anai ta ƀuh rĭm čô, tơ thŭn sô rơgao thŭn phang, kơm truh laih, kơ tơlơi anai ta ƀuh ană ƀuôn sang ta yua hơget ñu rŭng. Tăp năng lĕ kâo hmâo tơlơi kâo ngăn, kâo ƀu hmâo huĭ ôh, kâo hơdip anŭn ala anai. Tăp năng lĕ kâo dŏ mơdrah anŭn kâo kăn huĭ lơ̆m mơ̆ kơ tơlơi kâo hrăm lu. Tăp năng lĕ kâo mơdrŏng laih, kâo ƀu bơngăt ôh kơ tơlơi dleh dlan. Samơ̆ kơ tơlơi truh anai rĭm čô kơpul djuai mơnuih ayŏng adơi ah, tui hăng kơnuk kơna Yuan laih dơ̆ng hăng ană mơnuih ƀuôn sang Đêga ta hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, lŏm ta kơ mơi ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta lĕ luh hăng arăng plư, rŭng răng hăng arăng pơčŭt. Rơngiă kơnuih kơ yua ană biă ană čô ta ngă bruă kơ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn tơlơi hơdip ană ƀuôn sang mĕt wa, ơi yă ta đưm đă hlâo ôh. Ră anai ih thâo ană ƀuôn sang ană čô ta ră anai, ană dăm ană dra ta anai, thâo tlŏ ĕt rao. Laih dơ̆ng yua ma túy, yua thuốc lắc lu anih mơkăn dơ̆ng. Kơ tơlơi tăp năng tŏh sum ao yun suang ngă tui hăng tơlơi lŏn ala. Ngă tui hăng tơlơi Yuan ñu brơi. Anŭn ñu iâu trô hê kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ñu plư ană ƀuôn sang ta blĕ luh pih tơ ñu ñu thâo yun suang. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta amĭ ama ta đưm đă ră hlâo dih ƀu hmâo ôh thâo yun suang pơsĕ rơnŭk ta đeh. Rơnŭk ta anai đưm đă ră hlâo ta lĕ ơi yă ta kơnơ̆ng yun suang čing Arab đôč. Ƀu pơñă, ƀu djơ̆ ôh tui hăng Yuan ñu phrâo tơm hơnai mơsĕ hơkra djơ̆ wia pia tăm yơh yun suang ƀu yơh. Anŭn tơlơi anai ta pơtă kơ ană čô ta mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lu kơ tơlơi rơngot, ta ƀuh kơ tơlơi anai jing ta lĕ ngă kơnuih kiăng tơ kơ Yuan. Yuan lĕ ñu thâo hmâo lŏn ala ôh, Yuan lĕ ñu kăn thâo krăn Ơi Adai lơi. Yua hơget lĕ, Yuan ñu dưi ngă tui anŭn, Yuan ñu thâo krăn Ơi Adai ôh, ơi yă ñu. Ñu kơkuh kơ rup trah, kơmpŭ kơ rup trah, tui hlơi ñu kiăng ngă. Pơ ta mơnuih ƀuôn sang ta pơphun Ơi Adai čuăn ruah laih. Yua hơget kâo kiăng laĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta pơphun Ơi Adai čuăn ruah. Anŭn ih lăng kơ lĕ hră phun dơ̆ng ih thâo. Tơdah hlơi pô đaŏ laih, ih lăng hră phun dơ̆ng. Ta ngă yang, mơ̆ng pă biă ta ngă yang anŭn. Ta ngă yang bui, ƀơi ta mă bui, ta čuh bui, mă mơnŭ, ta taih mơnŭ, mă rơmô, čuh rơmô. Yua anŭn tơlơi anŭn lĕ ngă yang ƀu djơ̆ phrâo ta yă ta anai ta sang Yuan pia anŭn sáng tác xuyên tạc mơ̆ ôh. Tơlơi ngă yang mă mơ̆ng rơnŭk đưm Môis hăng Arôn đưm dih. Anŭn tơlơi ngă yang Arôn hăng Môis anŭn jing, Môis lĕ jing pô hiăp hăng Ơi Adai. Pơ Arôn gơ̆t Arôn pô mơnuih ƀuôn sang, dŏ mbĭt hăng ƀuôn sang, ñu iâu dân sự. Pơ pơtlaih ană ƀuôn sang ñu Israel, hăng čar, tơbiă mơ̆ng čar Êjiptô, lĕ Môis pơtlaih. Arôn dua ñu Môis lĕ jing nong mơ̆n đôč. Ih ƀuh. Anŭn rơnŭk mă mơ̆ng anŭn yơh ta thâo ngă yang bui rơmŏng mơ̆, ta yua, lĕ rơmô rơmŏng mơ̆, kơtâo rơmŏng mơ̆, mơnŭ hiam mơ̆, ta dui pơyơr kơ Ơi Adai čuh ngă yang. Samơ̆ ơi yă ta čruk hĭ lăn ƀơi Khua Yêsu trŭn ala anai yơh, ta ƀu thâo tah rơnŭk, tơ Khua Yêsu trŭn ala ta hmâo ngă yang tah rơnŭk anŭn. Ta kơnơ̆ng iâu laĭ kơmpŭ Ơi Adai đôč. Yua anŭn la lĕ, đih, ơi yă ta đưm đă ră hlâo ƀu djơ̆ ơi ngă yang ngă ča lĕ đaŏ yang čư̆ đaŏ ia, ƀu djơ̆ ơi yă ta hmâo tơlơi yang hmâo Ơi Adai phun đưm dih, anŭn Ơi Adai ruah laih. Pơ Yuan. Yuan yang ƀơi ñu đaŏ. Yuan lĕ ñu đaŏ kơ boh troh, đaŏ kơ dram gơnam, đaŏ kơ čư̆ čan. Ñu đaŏ ơi ñu, ƀuh pơtâo ƀơi prong lĕ ñu kơ đaŏ kơ pơtâo anŭn. Ƀuh ƀơi čư̆ lĕ ñu đaŏ kơ čư̆ anŭn. Pơ ană ƀuôn sang ta hmâo, ta čuh mơnŭ, čuh bui, čuh rơmô. Rơmô rơmŏng mơ̆, bui rơmŏng mơ̆, mơnŭ rơmŏng mơ̆, ta dui pơyơr kơ Ơi Adai. Anŭn kring pơkŏn kâo ƀu thâo riêng kring Čreo lĕ kâo dŏ, kâo ƀuh mă tơ kâo ƀuh la anŭn lĕ mă dŏ ngă yang ñu yap anŭn yang Ơi Adai anŭn, iâu yang Adu Adai anŭn. Iâu yang Adu Adai anŭn lĕ hiư̆m pă, iâu yang Adu Adai anŭn mơ̆ng ih iâu ƀu hmâo pô hlơi ôh khĭn jĕ giăm. Tơ ih ngă sang ngă yang anŭn tăm hmâo wơ̆t čuh. Tơ krô hla anŭn kah arăng dưi anŭn mă apui thơ, ƀôdah anŭn hiăp tăm, anŭn rơkâo kơt dram gơnam. Anŭn ngă yang Adai anŭn. Yua anŭn ta kâo kiăng lĕ anŭn Ơi Adai čuăn ruah ta hlâo laih. Anŭn ta thâo krăn đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing Yuan anŭn ta ƀu thâo krăn ôh kơ ñu mơ̆ng pă ñu kơbiă ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu đaŏ ñu brơi ta ayun suang ta ayun suang ta mơ̆. Tăp năng tơlơi adoh ur krao lĕ hiư̆m pă, adoh ur krao kơ tơlơi Yuan mơ̆n. Yua kơ tơlơi phiăn ta pô sang anŏ ƀôn sang ta pô ñit ñu hă anai, anih kơ lĕ lŏn čar tơpơngư, mia pơkuar. Wơ̆t Đê kar kaĭ, Jrai kar kaĭ, Bahnar kar kaĭ. Tơlơi pơkol ŏng mô̆ anăm hiăp Yuan sel đôč. Tơlơi pơkol ŏng mô̆ tơlơi adoh hŏk mơak adoh tơlơi Yuan mơ̆n, tơlơi Jrai ƀu ƀuh tah. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai Yuan ñu ƀrư̆ ƀrư̆ ñu sĭ ƀing huă tui abih bang ană ƀôn sang ta. Anŭn ta pơñen kơ lĕ ƀu ta hlơi ta pô. Ƀu ta pô, ta Yuan, ta pô, ta Jrai, ta pô, ih ƀu yua ôh tơlơi Jrai, ta yua tơlơi Yuan lĕ. Adoh tơlơi Yuan, ta pơhiăp tơlơi Yuan mơ̆n. Yua anŭn Yuan ñu ƀing huă ñu hŏk mơak tăm yơh. Tơlơi đaŏ Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n, đaŏ ngă tơ kơ Yuan sel đôč. Tăp năng đaŏ anŭn kiăng tơ kơ Yuan hiư̆m pă. Yuan ñu lĕ đaŏ anŭn tui hră ƀơi ñu lĕ. Ƀu brơi ñu pai, ih ƀuh yơh. Hơnai lu ană ƀôn sang ta anai, mục sư, mục sư anăm yơh. Lĕ ƀing djă bruă, djă bruă ƀôn sang Ơi Adai anăm yơh, pia liăn hlâo kơ ană ƀôn sang. Ngă hiư̆m pă ñu ngă, đa tui ngă bruă anai, gui ngă bruă adih. Samơ̆ biă mă mơ̆ng tơlơi phiăn pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo ôh tui anŭn ôh. Samơ̆ mơnuih ta tŭ xuyên tạc mơ̆ gơ̆. Tơlơi đaŏ hmâo soh, tơlơi đaŏ hiam biă mă pô hlơi ngă tui. Anŭn ta pơñen kơ pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ. Lu kâo iâu ƀiă kâo ruah. Anai rơnŭk ta anai, rơnŭk tŭt ta anai mĭt wa. Tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Hiư̆m pă ta ƀu thâo răng, ih thâo rơnŭk anai rơnŭk tơlơi tơnap tap, rơnŭk tơlơi răm rai, rơnŭk tơlơi pơkah phung, rơnŭk tơlơi pơneč tơdruă, rơnŭk tơlơi plư dăng ta pô. Yua anŭn tơlơi plư ră ñu lĕ brơi ta khŏm gir thăm, hiư̆m pă khŏm čang rơmang, hiư̆m pă tơlơi gir. Tơlơi gir ñu pơhmutu, hmâo 10 čô dra, rơma čô mlŭk, rơma čô rơgơi. Apui ia jâo hlơi lĕ, mơ̆ng pran jua ta pô. Tăp năng mơ̆ tơlơi đaŏ tañ tăm yơh, samơ̆ hiư̆m pă. Ƀu ka truh arăng rai yơh, abih yơh. Anŭn rơnŭk ta anai, kiăng tơ kơ prăk mah. Kiăng tơ kơ ngăn, tăp năng iâu kiăng pơƀut ƀôdah kiăng hăng tơlơi ngă kơmpŭk Ơi Adai kăn nao. Lu tơlơi đaŏ lŏn ala, đa lĕ tơpul anai, đa tơpul adih. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀing ih hrăm tui ôh mĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mrô sa ih thâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ pơhiăp Ơi Adai, ñu črâo pô anai, ƀôdah pô adih, tum klum pô hlơi thâo krăn Ơi Adai. Pô hlơi ngă tui. Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ ƀơi mơnuih lu ôh. Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ ƀơi sang jơnum ôh ñu dêh. Ơi Adai tum klum, mơnuih pô hlơi ngă tui, pô hlơi iâu ñu čơmơ̆ yơh. Anăm pơmĭn ôh tơ ƀing lŏn ala lĕ, ƀuh ƀing Yuan ñu lĕ. Ƀing ană ƀôn sang ñit ñu pô mŭt kơ Yuan ñu lĕ, gah mơi anai hmâo Ơi Adai ñu lĕ, gih hmâo Ơi Adai ôh ñu lĕ. Anŭn tơdah ƀôn sang ta thâo hiăp kơ lĕ tơ ñu anai, ană mơ̆n ah. Ñu rai tơña kơ lĕ ñu rai mơ̆ng adih lĕ hă, lĕ anŭn. Abih bang ta, ta ƀu thâo krăn ôh, kơnơ̆ng Ơi Adai thâo ta, kơnơ̆ng ih hăng Ơi Adai đôč. Tơlơi iâu lĕ ih kar kaĭ mơ̆n. Kâo anai iâu lĕ mơai yua kơ Ơi Adai ƀu lĕ kơ lĕ kâo. Ta pơmĭn tơ anŭn. Samơ̆ ta iâu lĕ, ƀu djơ̆ ta iâu lĕ kiăng tui ta kiăng ôh, ta iâu lĕ brơi Ơi Adai, kiăng Ơi Adai brơi tơm hơdip rĕ. Anŭn kah ñu găl. Tơpul mơ̆ Ơi Adai ñu lăng ta mơsĕ ană ta čơđai, đơ sĕt anŭn, ñu lăng ta, abih bang krông djuai mơnuih ñu lăng ta. Ñu thâo ih. Mĭt wa. Ană mơ̆n plơi pla. Ơi Adai ñu hrih pơjing ta ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Mơ̆ tŭ ñu ih kiăng kơ rơkâo kơ rơdêh, pơ ih ka ƀu thâo đĭ rơdêh ôh. Ñu brơi rơdêh hiư̆m pă, ih hmâo rơnŭk rơnua, mơ̆ tăp năng ih tơl arăng. Anŭn yơh. Tăp năng ih iâu lĕ ih kiăng Ơi Adai brơi ih phao. Pơ tơdah Ơi Adai brơi ih phao, ih ƀu thâo yua phao, ih pơnah ih pô. Yua anŭn Ơi Adai ñu hmâo hơdră. Anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu anăm yơh laĭ ôh, kơ tơlơi iâu lĕ, hmâo tŭ iâu lĕ, ơ Ơi Adai ih djru brơi kâo anai kâo kiăng hmâo, ih lĕ brơi kâo kơnơ̆ng lĕ anai hmâo ôh. Tơdah ta lĕ, ơ Ơi Adai, kâo rơkâo anai kiăng tui ih brơi, ƀu djơ̆ tui kâo kiăng ôh, anŭn kah ñu găl. Anŭn tăp năng lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ tơlơi đaŏ phrâo, lĕ iâu lĕ anai kiăng kiaŏ tui kơ ñu kiăng. Ƀu hmâo. Yua dah Ơi Adai, ta lĕ dram gơnam Ơi Adai. Ta lĕ jing ană Ơi Adai. Ta iâu lĕ hiư̆m pă brơi Ơi Adai, kiaŏ tui ñu brơi, tơm tiap brơi. Ta lĕ jing ană biă kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơ rơwe kơ lĕ dơ̆ng kơ tơlơi Môis arăng dŏ tlaih čun Môis hăng Arôn. Arôn anai hiư̆m pă Arôn dŏ ñu Môis. Kơt bruă ñu ngă. Đa lĕ ƀuh kâo anai ngă tơlơi đaŏ kâo ƀu dưi ngă chính trị ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo chính trị. Môis jing gah quân sự. Arôn jing gah dân sự. Anŭn dua ñu lĕ khŏm đi đôi. Anŭn kah ih dưi. Ih ƀuh mơ̆? Arôn lĕ tơlơi iâu laĭ hăng tơlơi čĭ čhiăm ană ƀôn sang. Môis lĕ jing pô hiăp hăng Ơi Adai. Pô mă bruă ling kahan, pơtlaih ană ƀôn sang. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆. Hlơi tơlơi đaŏ ƀai mơ̆ tŏ kơ mŭt jơnum ñu lĕ tăm ƀing ih ƀu dưi ngă chính trị tơlơi đaŏ anai kơ weh đuaĭ bĕ. Anăm nao. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ nao ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ pơtlaih ană ƀôn sang lĕ. Tơlơi đaŏ anŭn pơdjai kơ ană tring ƀôn sang. Mĕt wa ƀôn sang ah. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui lŏm ta kơ mơi ƀuh ră anai kơ tơlơi anai lĕ ƀing Yuan ñu lợi dụng ñu huĭ pơmă ih đaŏ, ñŭt ñu ih hrăm ču kơ thế anŭn. Ñu wai mơ̆. Hrăm thần học ñu wai mơ̆. Yua hơget mơ̆ng hră ču kơ thế ƀôdah thần học anŭn lĕ. Ñu nao mơ̆ng chiến lược, ñu iâu chính trị. Tơdah ƀing ta sem lăng kơ tơlơi hră phŭn dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hrăm ta thâo yơh, ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu thâo hlâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Samơ̆ ta anăm kiăng ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ih djơ̆ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, ih áp dụng tơlơi pơmĭn ih. Ih anăm áp dụng tơlơi pơmĭn pô mơkŏn. Tơ ih mă tơlơi pơhiăp ih mơ̆n ih áp dụng pô mơkŏn ñu ƀu djơ̆. Yua pô mơkŏn lĕ ñu ƀu djơ̆ ôh ih. Ơi Adai ka ƀu čun ruah kơ ñu pô ôh. Yua anŭn mĕt wa kâo tơlơi čun tui anŭn bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing ih sem lăng. Tơ ih sem pơñen glaĭ, tơ kơ mơi ră ruai kơ tơlơi tơlơi čun kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng Arôn dŏ ñu ih hiư̆m pă ñu. Yua dah lu ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ thắc mắc ƀôdah dŏ lĕ kơ ƀu dưi ngă chính trị ôh. Tơdah pô hlơi ngă chính trị ih tơña ñu hră phŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Môis hăng Arôn hiư̆m pă ñu, hlơi ñu. Arôn hơget bruă ñu ngă, Môis hơget bruă ñu ngă. Anŭn ta thâo yơh. Anŭn ta iâu chính trị với tôn giáo phải đi đôi. Anŭn yơh ta. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ lŏm ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơsĕ hơđao dŏ gam ta. Nao pơ anăp djơ̆ mơ̆, nao pơ tlôn djơ̆ mơ̆. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala ih čar, ih ƀuh čar Israel hăng Palestine hiư̆m pă. Phŭn tơlơi đaŏ ăt đur pơnah mơ̆, yua hiư̆m pă lĕ. Anŭn ta phải Yuan pia phải suy ngẫm kơ tơlơi bruă anai. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing, hmâo mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng hăng Jrai New Free krăp bơni mông, bơni abih bang.